Itulah di den nan katuju dai, ai, Selamat datang. Ambo salamo bacarai-carai, risiko lai bahati, dek sanang sajo memang kami diarak anak kanduang, parujuangan. Lawan kabun dek ka pabuek, amak, ambiak baja dek ampang singkalalai, ampang singka di ma-manyo. Kok ado salah dek tapabuek dunsanak, asa dek mamak, oi, ka nan bana lalai, ka nan bana risau dek inyo. Medan hadir, yes. Samalam guyuran nan baundang deda, nan badendang kami basamo. Tali ka kami rantang panjang lai, nan badiak bamutuihnyo lalai, karadek inyo dek inyo. Dima ko Ayu di Solok? Di Solok. Kali bawa di Pulau Rimba Medan, anak ruso mati tadapiak lai. Oya ko adawa tolong ditimbang memang, ko badoso ampun nan lapiak lai. Karadek inyo nan kanduang. Iyolah, mamak ibu sanak, lah panjang pulo singgalan induak, ditingkah dek arau lamo disudahi juo. Den tahu basiang. Iyo, dari dulu Singgalang Jaya. Yo, kapado mamak jo dunsanak nan lah hadir malam kini bagurau, kalau ado nan ka bakandak lagu, buliah disabuik ka muko atau dicatat antaan ka muko. Malam juga. Kakak acara di Solok, di Gaung. Waalaikumsalam, Dik. Jadi kartonnya lu. Pakai karton. Pakai karton je. Iyo, jadi. Malin Baringgi lagunyo Sinar Riau. Lampu, lampu rama-rambu. Hei! Baso diagiah kandak ciek surang, agiah kandak nan partamo dari Mak Malin Maringgi. Lagunyo Sinar Riau. Lagu panaragaan Mak Malin. Sinar Riau. Tu banamo Mak Sinar Riau. Si John minta ratok. Yo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ratok, ratok. Palak parambahan. Panta basiang. Saya nanguih. Atok anak ayah. Malam Raja Rago, malam juga. Dari rumah juga catatan dari siko minta apa? Atok foto ada kayu, sayang aku. Bintau bakayu. Kalau numpang duit dah, jangan apel. Apel. Iyo. Iyo, Kak Mek Uni ko. Uni ndak bisa kan dapur, bah. Makasih, Din. Makasih. Alah, tu, Bang. Sinar Riau. Acara di Solok, di Gawang. Iyolah, dek kartu awak sangaik manumpuak, yo tapaso diagiah ciek-ciek pantun. Agiah kandak dari Pak Eri dulu dari Nia Banda, yo. Lagunyo Arau Babeliang. Yo, salam-salam dari Pak Eri, Da Kiral jo kawan-kawan dari Nia Banda kapado pagaro awak nan hadir malam kini. Kok kito indak disabuik namo, kadang indak dipuji gala. Salam-salam dari pagaro Nia Banda untuak kasado-sadonyo. Lagunyo Arau Babeliang. Sebentar-sebentar sorang sajo lagu ni. Da Yusman Guci. Eh, ini Da Yusman sajo namonyo. Yolah, lah panjang pulo kandak dari Pak Eri, rombongan dari Lia Banda. Jadi tuka lai kok baliang-baliang jadi kandak ciek surang. Ko kandak dari Pagurau Sok Laweh Lailo Delta. Oh, lagunyo Malam-malam Bainai. Tapi di ujuang pantun si John jo si M. Lagunyo Malam-malam Bainai, tapi nan ka jadi anak garonyo M Lia, oh, marapulainyo si John dari Sok Laweh. Malam-malam Bainai. Jak dulu sudah resmikan. Malam-malam Bainai. Ya, tapaso si M nan balagu ya. Wan Babang Ijol. Si N naiak dulu, si N. Terima kasih, pura-pura. Si N naiak dulu, si N. aguah sangaik manumpuak, yo tapaso diagiah kandak ciek surang. Agiah kandak dulu dari Uncu Piri, jo kawan-kawan lagunyo Kincia Tuo. Basaba lagu ratok-ratok dari kawen den nan sabana-bana sarik-sarik buah. Kawen, tak ya, cak kawen. Ini maleh ambiak kawen ni. Ini sabana ratok-ratok aja dia, dia kawen lah dia. Yo beko maratok lewat jam 12 kateh kawen. Banyak, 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 banyak.